Aql-aɣ mazal nettkemmil daki tirziwin n tmurt n Leqbayel, aql-aɣ daki di tama-agi Iwaḍiyen, aql-aɣ daki akka zɣan aṭas, tella tmezgida, une église, deg Iwaḍiyen, nufa tamɣart-agi lbaraka, d tamasiḥit. Azul a yemma. Azul fell-ak. Isem-im? Ǧalil Jeǧǧiga. Ansi-kem? Tgemmunt At Rgan. At Rgan. Daki n At Zedqa, leǧwayeh-agi Iwaḍiyen. Amek i tuɣaleḍ d tamasiḥit a yemma? Uɣaleɣ d tamasiḥit, nettili yettabaɛen deg iseggasen mi mecṭuḥeɣ, nekk ur t-ssineɣ ara. Nettili yettabaɛ deg-i, nekk ur t-ssineɣ d acu-t. Meɛna walaɣ-t, walaɣ-t ɣef tilivizyu mi t-ṣelben akken i walaɣ. Meɛna nekk mi la yi-d-yettruḥu, mačči f yiwen n wudem i la yi-d-yettruḥu. Ay yettabaɛ kan akken, iruḥ kan akken. Wagi d Ɛisa, d Ɛisa wagi. Ay yettabaɛ kan akken, ay yettabaɛ kan akken, ad iyi-ger amrar deg uḍar, ad yini ruḥ tura ad telḥuḍ, ad ruḥeɣ gar igenni d tmurt. Gar igenni d tmurt ad truḥeḍ. Armi d asmi yefka umɣar-iw win akken ilaq ɣef akk ad truḥeḍ ɣer lḥiǧ, as ur d-truḥeḍ ara k-yehdu Rebbi, lḥiǧ d ta di tmurt. Yenna-k jamais ad truḥeḍ, ilaq ad truḥeḍ. Amɣar-im iḥuǧ-d yakan. Yebɣa ad kem-yawi lḥiǧ. Yebɣa ad iyi-yawi lḥiǧ, nekkini ur bɣiɣ ara. Nekkini ur bɣiɣ ara, asmi ruḥeɣ, nekk i iruḥen kan ttaǧǧaɣ deg uxxam. Asmi wwḍeɣ ɣer dinna, uɣaleɣ rewleɣ-asen. Iwwi-kem sin bessif, i kem-yewwi lḥiǧ. Bessif. Ifka-yi yiwen, dɣa d arbib-iw i yefkan i yiwen. Lusi ata di Buɣni i la ixeddem. Dɣa rewleɣ dinna, rewleɣ asmi kecmeɣ ɣer lǧameɛ ad ẓalleɣ, nitni qqimen akk ad ẓallen, nekkini ffɣeɣ rewleɣ. Xaṭer ma qqimeɣ akken gar-asen, ttagadeɣ ad as-inin cukkeɣ d tameslubt i d-newwi, teɛreq-iyi akk tẓallit-nni n Leqbayel, yeɛreq-iyi akk, kullec yeɛreq-iyi, lbal akken akk. Ad d-yesruḥu kan Lmasiḥ-agi deg wul-iw. Lmasiḥ-agi ad d-yesruḥu deg wul-iw, uɣaleɣ asmi helkeɣ, kerfeɣ, kerfeɣ 5 wagguren, ur zmireɣ ara akk ad lḥuɣ. Yuɣal urgaɣ yiwet n targit dagi, ukessar-agi, uɣaleɣ nniɣ-as tura targit-agi, nekk win umi ad tt-id-iniɣ dagi, zik mi d-id-tehder Lmasiḥ ad temmezleḍ. Uɣaleɣ uriɣ ɣer At Rgan, ufiɣ nnejmaɛ n wa xemsa neɣ ma d setta yid-sen, nniɣ-as ma ula hwa kan kecmeɣ ɣer gar-awen, nnan kcem-d. Kecmeɣ, nniɣ-as aql-awen urgaɣ, yellan, i yellan, i yellan, i yellan, i yellan, yella uya, yella uya, yella uya, armi d-semdeɣ tlata imeslayen, nnan wagi d Lmasiḥ i la kem-yettabaɛen, kemm tugiḍ ad tfehmeḍ. Uɣaleɣ nniɣ-as ihi akka, inek akka, nniɣ-as ihi attan tẓallit-nni-nwen, atan lḥiǧ-nni-nwen, atan Remḍan-nni-nwen, atan kulci. Ḍeggreɣ kullec. Ḍeggreɣ kullec, nniɣ-as aql-i uɣaleɣ seg wass-a d tamasiḥit. Armi d tameddit-nni, tessa-yi-d yelli-s n weltma deg uṣalun, inehher-iyi usawen s ufella uṭiras. Ad ṭṭseɣ dinna ɣef ṭiras, ukiɣ d wergaz yuli, ukiɣ d wergaz yewweḍ-d ɣur-i, ar imezran-nni-ines, ay teɛreḍ ara k-id-ɣlin ɣef ḥnik-iw. Ad d-iqqar ur ttagad, ur ttagad armi telt merrat, abrid wis rebɛa, ur ẓriɣ yerna-d inna-d teḥliḍ, ur ẓriɣ inna-d ad teḥluḍ. Dɣa kkreɣ-d, nekk ifassen-agi, ḥaca tamart-nwen ad ttfuḥun. Cuddeɣ-ten akk s ddwawi. Armi d-ṣubbeɣ ɣer tagi, ṣubbeɣ-d ɣer tagi, ṭṭseɣ deg uṣalun, ukiɣ ttpurṭujeɣ-d daɣen. Ayen din, mačči d ayen ara d-iniɣ deg yiwwas. Armi d asmi d-unceɣ, nniɣ-as aha, xelli d aɣebbar kan, d abeḥri i tt-id-iwten, anef-as, ur sɛedda acu tura, tinkura-s trebḥeḍ-tt akk. Ukiɣ d lɛebd yewweḍ-d ass-n ur d-inṭiq ara. Iẓẓel-d afus-is ar ddaw uqerru, ijbed-d ifassen-iw, ixdem-asen akk akka, ixdem-asen akka, iɣli ddwa-nni. Kkreɣ-d la ttqellibeɣ daɣ tixxamin. As-qqareɣ amek akka, acu akka, neɣ balak ad glim akken beddeɣ ɣer lǧar-tt, wi d-ikcem wabaḍ ad iɣil ččureɣ d adrim ad yezru, ad ffɣeɣ ad ɛeggḍeɣ. Walaɣ yenna-d winni, inek ala, inek d Lmasiḥ wagi, xaṭi d Lmasiḥ i d-iruḥen ɣur-m, ulac ur wi d-ikecmen. Qelbeɣ ifrijider, qelbeɣ tixxamin, qelbeɣ merra, merra, merra ddunit. Yuɣal azekka-nni, uriɣ ak-qqareɣ ṭṭseɣ ɣef ṭiras. Mi akken i ukiɣ ides yewweḍ-d, nniɣ-as rǧu tura ad ruḥeɣ s aqcic-nni yeṭṭsen dagi, ad yili netta i d-iruḥen ad iyi-sxerri. Ma yella d netta i d-iruḥen ad iyi-sxerri, ad t-ɣanzuɣ akk di ddunit-iw ur t-ttlaɣ ara. Ufiɣ-n yeṭṭes. Ṣubbeɣ-ak di skali, ṣubbeɣ-ak di skali, s argaz n yelli-s n weltma. Nniɣ-as ma yella d netta i d-iruḥen ad iyi-sxerri neɣ ad iyi-stewḥec, balak, balak acu yebɣa ad iyi-t-ixdeɛ. Nniɣ-as ad sellmeɣ d At Rgan, ad sellmeɣ yelli-s n weltma f wudem-is, ur uɣaleɣ ad d-ruḥeɣ ara. Yenna-d d Lmasiḥ. Lmasiḥ. Lukan ad teẓreḍ lferḥ n wass. Lukan ad teẓreḍ lferḥ n wass. Uɣaleɣ d imaren am teqrurt. Ta tḥemdeɣ ar cekkreɣ. Acḥal iseggasen aya tura? Tura aql-i qrib 10 snin ayagi. D tamasiḥit. D tamasiḥit. Mkul ssmana truḥeḍ dagi ar tmezgida, dagi Iwaḍiyen. Aql-i dagi. Yerna twala belli ccix-nni n lǧameɛ-nwen s teqbaylit kan i ihedder. Ah, winna xḍiɣ-t nekk. Winna mačči, non, mačči lǧameɛ-agi, nekkni, imselmen. Ccix, amek i s-qqaren, ababat i s-qqaren dagi, non? S teqbaylit. S teqbaylit kan i ihedder, mačči i yessefraḥen. S teqbaylit. Tcennum s teqbaylit. Zik. Ncennu, nekk sɛiɣ tilivizyu-inu, nekk d nitni merra. Tilivizyu-inu, jamais d lmuḥal yella win lexsara. Ḥaca, Ɣur-k Barṭibi, teṣfa-tt-id, neɣ akked tmaziɣt, neɣ mulacin, d imasiḥiyen merra, merra. Merra, merra i tella. Anda tella kan teqbaylit kan? Ay, d imasiḥiyen. Ɣas mačči d taqbaylit, meɛna ad fehmeɣ. Ad tfehmeḍ, ad fehmeɣ. Imar nekk qqareɣ, uɣaleɣ, wwḍeɣ-d ar dagi, uɣaleɣ, ad d-yini yiwen di leɛnaya-k, ur leḥḥu ara tikli-agi. As-qqareɣ, ẓriɣ ara acu i yi-ijebbden nekkini. Neɣ sɛiɣ win i yi-ijebbden. Uɣaleɣ ḥliɣ, uɣaleɣ d am teqrurt deg yiḍelli. Voilà. Uɣaleɣ ikkes-iyi akk lehlak-nni, ikkes-iyi akk ddwawi-nni la tettɣ akken i ssariɣ-ten sufella uṭiras, neɣ s-tenna a Sidi Ṛebbi, imi d kečč i d ddwa-inu, atni ddwawi-inu, nekkini tura dayen d kečč i d ddwa-inu. Uɣaleɣ ḥliɣ-d imir-nni, Tanemmirt a weltma, tanemmirt. Yiwwas walaɣ Ɛebdelqader Abǧawi la d-iẓalla. Ini-k a win ihelken. Anwa Ɛebdelqader Abǧawi? Yiwen win akken ad iheddren akka. Ini-k d aqbayli, d amasiḥi. D aqbayli, ih. N Bgayet. N Bgayet. Ini-k a win ihelken akka taɛebbuḍt-is, win ihelken afus-is, a win ad isers afus-is f umḍiq-nni, netta ad d-iẓẓal, nekkni ad nẓall. Tanemmirt. Netta, nitni la ttẓallan, nekk la ttẓallaɣ, tamecwart ɣef lehlak-nni. Tanemmirt a weltma. Akka la ttruɣ i Sidi Ṛebbi, mi suɣeɣ, ɣas ur yi-d-yeqbil ara di tmecwart-nni, ad yuɣal ad yi-d-iqbel. Tanemmirt a weltma, tanemmirt, qqim di lehna. Tura ad nẓalla ɣef Lezzayer, ama ara teḥlu. Ama, akka i d-nusa, donc, waki d tanagit kan, yiwet, i yellan d timeslemt, tuɣal d tamasiḥit, isya nemlil tegniwin i d-itteddun, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Tanemmirt-nwen.